Bonswar e byenveni pour en lot progranm Tête à Tête. Ozordi avek nou, nou annan en mizisyen tre renonmen Sesel, Joseph Sinon. E nou pou vwar en pe leta e difikilte ki i gannyen pour li kapab fer son louvraz. Joseph Sinon, bonswar e byenveni dan Tête à Tête. Bonswar, Msye Dauphin, i en plezir e en loportinite ki mon ti pe look forward pour mon ganny loportinite pour koz en kou avek mon nasyon. Eski artis Seselwa, sirtou mizisyen, i pas atraver difikilte? Artis Seselwa, i pas dan, mon kapab dir, plis ki difikilte, akoz pour ou kapab bouze, ou zis parey, ou a dir ou'n ganny large dan Amazon Forest, ki ou napa ni sinyal, ni konpa, ni nanryen, ou bezwen sort pour ou kapab fer keksoz arive. So, mon pe montre ou ki pa difisil, i difisil. Be, Joseph, kwa ki'n kree sa bann difikilte? Akoz ti napa sa lontan. Difikilte in kree akoz sitiasyon nepli parey e posibilite nepli annan. Mon pe koz lo posibilite bann group perform, landrwa in diminye, landrwa napa, landrwa i ganny bloke, landrwa i ganny fermen, landrwa i ganny bann restriksyon, ok? E pei li menm li, dan lesans, mon pe dir, departman kiltirel, i napa ase resours finansyerman pour kapab sey met serten fasilite an plas e donn loportinite bann artis pour kapab fer zot travay marse, e ou annan en ta dimoun ki zis bla, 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 koze, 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 e napa aksyon pour fer sa keksoz arive. E artis li menm li, ou menm ou le fer aktivite, ou menm producer, ou menm ou ekriven, ou menm ou santer, ou menm ou ki vann CD, ou menm ou ki anmas lekipman, ou menm ki set lekipman, e i en konplikasyon total, ok? So, pour kapab finalman fer keksoz arive dan domenn lakiltir, fodre ou vreman for, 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 for. Me Joseph, akoz ki ziska prezan mizisyen pa ankor ganny zot respe e sa plas ki zot merite dan sosyete? Enteresan sa kestyon. Mizisyen i ganny respe zis ler i annan rally politik. Akoz sak parti i servi artis pour fer dimoun kontan, fer dimoun met lanbyans isi laba. Personn pa dir ou pe fer tapaz la. Personn pa dir ou la ou sanson i mal elve. Personn pa pe dir ou pe dans mal elve. Personn pa pe dir ou la akoz ou tir ou semiz. Akoz la ou pe fer rally pour politisyen kontan. Me ler mizisyen, politik in fini, tou dimoun in fini ganny son pozisyon, la mizisyen i en pli gro problenm dan sa pei. Ok? Mizisyen li menm fer tapaz, mizisyen li menm isi, mizisyen laba, mizisyen soz. Mon pa dir ou tou mizisyen i walk the talk, konmsi i gard zot nivo. I annan vreman de mizisyen ki tonbe. I annan de mizisyen vreman ki pa really konport son lekor neseser. Ok? A kekfwa akoz lalkol, whatever, isi laba. Me sa minorite, tigin, ok? Me selman lamazorite mizisyen, artis, i vreman travay. Ok? Ler pour zwe lanmizik, dan lanmor i ok. Dan parti, dan batenm, lo radyo, partou i ok. Ler sak fwa en mizisyen pe al fer performans open air, swa dan en landrwa, la i en pli gro fleo, pli gro problenm pour Sesel la. Tou gard in fini. Ah wi, Senyer, Joseph Sinon ankor. Like, seriously? Be, Joseph, akoz ki zot ganny sa bann problenm? Be, akoz, sanmenm sa mon fek dir koz ek komisyoner. Akoz mon ti pe al ganny ban pour mon pa fer mon bal le 31, ok? So mon ti bezwen met mon lipye ater for, konman en zonm, konman en solda, konman en patriyot, konman en warrior, ok? Dir li, komisyoner, mon bezwen fer mon bal. Dimoun in fini aste tiket. Dimoun in fini pare, whatever, in fini fer depans, ok? Prezan mon dir li, be sey get bann dimoun konsernen, dir nou kote ki nou kapab fer levennman. Indoor or outdoor, e eski keler nou kapab fer, ok? Akoz napa venue, ok, pour nou fer bann levennman, ok? E prezan, bann dimoun ki diskit lo sa ka, ok? E sanmenm sa lot fwa, mon ti fer interview, mon ti pe dir avek lo radyo ki in ler pour fer bann rankont la, anmenn bann dimoun ki kapab pran en desizyon dan bann rankont. Akoz sa nou zis koze, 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 e nothing pa ganny materyalize. So, bring in sa dimoun ki kapab siny sa papye, sa dimoun ki kapab dir, nou pran sa desizyon la, wi, non, wi, non. Me malerezman, nou konnen pa pe kapab pour le moman dimoun pran desizyon dan pei. Me Joseph, lanmizik pour ou, i ou profesyon, i ou metye. Me akoz sak fwa ou bezwen travay, ou bezwen demann, ou bezwen al kordgard? Kestyon ankor, mon ti demann kordgard Cascade, kordgard Mont Fleuri, avek komisyoner. Mon dir, lekel e ki zot demann permisyon pour al travay dan bomaten? Zot dir, be personn. Mon dir, be akoz nou artis, santer, ler i bezwen fer aktivite, fodre rod permisyon pour li travay, pour li ganny son dipen, pour pey son loan, son det, son bill, parey nenport ki. OK? Nou, si ou'n dekrir serten landrwa kot nou kapab perform, nou ale nou perform. Gard, lapolis i la pour met lape, pour fer sir ki isi tou zafer i deroul normal, OK? Me nou, sak fwa nou bezwen fer en pti zafer, nou bezwen demann permisyon. Zot pa ankor konpran ki sa i nou louvraz. Parey en plonbler, sarpantye, mason, en ners, en minis, en whatever, i al travay. Sa i louvraz artis, mizisyen. OK? E nou travay de ou trwa fwa par mwan. Pour nou kapab viv en mwan antye, nou travay zis de ou trwa fwa. E zot travay toulezour. Kwa ki nou kapab fer, ou krwar nou merit fer, oubyen nou kapab fer pour rezoud sa bann problenm? Mwan, mon krwar gouvernman, en fwa pour tou, i bezwen dir piblikman, OK, mizisyen ek artis la, i le fer show, i kapab fer A, B, C, D, tel landrwa, son ler arete, se pa anvil, i dezer, son ler arete Tiliba, i se pa minwi, son ler arete Coral Strand, i tel ler, met sa ater ki tou dimoun a konnen, tou dimoun a war. Tou dimoun a war ki, be, napa landrwa pour nou zwe finalman, alor ler nou get sa lalis. E tou dimoun a war ki, OK, annan de landrwa nou kapab zwe. Konpran mwan? Me i annan lalis ki deza egziste. Sa lalis, mwan mon ti lager lebra kase pour open outdoor activity. Ti annan en rafal, zot ti le ban tou outdoor activity, pa donn venue, pa donn isi laba. Mon ti threaten pour mwan desann lo semen pour blok Lorloz kat kote avek kat pick-up, anmenn tou mizisyen dan lavil, zwe bal pour en semenn dan lavil, konmsi nou, lavil i konmsi ti pou paralize. Ler mon'n fer threaten, mon'n ganny enn de call par la kot enn de bann dimoun top, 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 dir OK, OK, nou a pran desizyon, nou ava aranze isi laba, e ti sorti en lalis. Bann landrwa outdoor, se pa Anse Royale ziska ki ler, Perseverance ziska ki ler, lot ziska ki ler, ziska ki ler, OK? Me la indoor la, indoor, mon krwar fodre nou fer keksoz koumsa pour nou kapab ganny sa zafer. Desanm pe vini, sanmenm letan ki mizisyen i travay plis sa. OK? Sanmenm letan ki nou kapab gannyen vreman pour ganny en dipen. Me konmsi gouvernman avek lotorite konsernen i bezwen donn nou en lalis kote indoor nou kapab perform e ziska ki ler nou kapab perform. Akoz sansan, pou annan ankor problenm, dimoun pou telefonn gard, gard pou monte, pou vin ferm lanmizik, pou vin fer problenm, e ler la problenm pou arive. Wi, be selman, i annan bann dimoun ki, bann aktivite ki ganny fer dan bann residential area, e dimoun i konplent tapaz lanmizik. Eski sa nivo volume lanmizik ki zot zwe, zot kapab bese pour fer li en pe pli konfortab pour lezot dimoun, oubyen zot bezwen sa pwisans? Non, lanmizik, definitivman, ou bezwen lanmizik ki rezonnab ler ou pe fer show. Nou pa kapab fer show selman zwe lanmizik legliz. I pa pas koumsa sa. Me selman ou konnen bokou fwa lekel bann dimoun ki call ou? Bann dimoun ki ekout Mozart, ki ekout klasik, ki se li pa al okenn par, li dan bann aktivite. Sa bann aktivite, bann mwan, bann malere ki ale sa. Akoz se letan i ganny sans defoule. Sa bann dimoun ki konplent sa, bann ki asiz se li dan sofa sa. OK? Ki enn de son bann dalon i vini, bwar sanpanny, bwar whatever, isi laba, manz kavyar, ekout Mozart, classical, isi laba. E ler nou, nou zwe, definitivman, i reste la menm la obor. I pa tann son Mozart. Definitivman, i pou call lapolis, 100%, i pa tann son Mozart, i pa tann son isi laba. Me fodre realize nou pe viv Sesel nou. E Sesel i annan lanmizik, e lanmizik i ganny zwe. OK? Nou pa pou konmsi zwe lanmizik, konmsi nou en bann fou, nou en bann fol. Me nou zwe lanmizik ler i apropriye, ler i neseser. Akoz lamazorite dimoun i vini, minorite ki reste se li. E nou pa fer sa toulezour nou. Vwala kestyon ki mon ti pe demann zot, lefe ki, par egzanp, mon konnen ti pou rankontre problenm pour Tchili Bar, me se enn fwa pandan Festival Kreol ki ou fer en bal, en fwa Festival Kreol, e en fwa apre 35 an, premye fwa Tanmi fer bal Bobes, apre 35 an, apre Festival Kreol. OK? E nou ti ekspekte annan set bal dan sa pei, Merkredi. Pa zis enn, set, nou, nou ti enn parmi. OK? E nou, nou'n fer nou bal, nou'n sanse, pa zis sanse, nou kapab fer bal. So nou'n attract en pli gran crowd ki preski partou. Be ou ekspekte pour sa swa bann dimoun ti bezwen konmsi pran en remord konsyans zot. Be ki nou pou zis sa zour konmsi les Seselwa viv son kreolite dan tou son splander, nou fer sa en fwa dan lannen. E Joseph, konman nou pe koz lo kreolite, Festival Kreol in fek fini, ki ou lopinyon, ou lenpresyon lo Festival Kreol sa lannen? Mon lopinyon se, dapre lenformasyon ki mon annan, OK, en parti Festival Kreol in ganny gate par tender board, akoz tou keksoz ti bezwen tender. OK? Pour zwe bal tender, pour zwe lanmizik dan semen tender, pour fer show tender, pour fer, en legzanp, nou, nou ti fer Selebo, nou ti kree Selebo, Tommy. OK? Selebo ti bezwen tender. Me dimoun pa konnen ki sa Selebo. Kan i anvi tender, pour tender kwa? Me prezan definitivman zis Tommy tousel ki sipoze fer sa. So, out, Selebo out, akoz zis Tommy ki pou fer. OK? Me prezan, apre lorganizasyon Festival Kreol li menm, mon propoze zot ti merit call in bokou plis akter. Ler mon pe dir akter, bann dimoun ki dan sa field, ki la en pe letan. OK? Call in, met lide, met propozisyon, konmsi, how can we improve lo sa enn ki ti pase lannen pase. Sa osi pa'n ganny fer, me sa ti ganny fer, ou ti pou annan, ti bokou pli ris, bokou plis aktivite, e dimoun ti pou pli apresye sa zafer. Me mon retourn ankor lo tender, eski ou krwar kot i konsern artis, i merit ganny tender? Me ou pa kapab tender travay pour artis. Akoz fer krwar i bezwen en group pour al zwe en lanmizik klasik. Joseph pa pou al tender. Lot pa pou al tender akoz i pa zwe sa. Sa boug ki zwe lanmizik klasik i al tender. Ler i ale, zis li ki'n tender akoz zis li ki zwe sa. Prezan ou pa pou pran li akoz ou ti napa trwa tender. E ou pa kapab tender en skill artistik. Ou a tender travay, en batiman, en whatever, isi laba, akoz sa i annan kontrakter. Me artis i annan sakenn son field, sakenn son domenn. Ou bezwen show reggae, ou a ganny bann ki sant reggae. Ou bezwen moutya, ou a ganny mwan enn de nou, ou a, me serten nou pa enterese pour al tender. OK? Akoz ler ou pou al tender, li ki pou al dir ou konbyen pou donn ou, OK? Ki mannyer isi laba pou zistifye. Me finalman, ou pa enterese ki son tender, ou pa al tender. OK? Akoz i pa fer sans. Me eski ou krwar pour dir sa zafer tender la pe detri kreativite e lanmizik Sesel? I pa'n detri zis kreativite lanmizik Sesel, i pe detri Sesel an zeneral. Akoz mon dir an zeneral? Akoz kiltir ki larm en pep. Pour kree, pour fer aktivite kiltirel, OK? E sa ki ou kapab dir leker, the heartbeat of the people. Ler ou pe detri sa, ou fini detri tou lezot keksoz. Wi, be Joseph, toultan nou pe koz lo kiltir i nanm en pep. Kiltir i nanm en pep, be kiltir i nanm en pep zis pa dan Festival Kreol e letan i annan rally, parey ou'n dir avan, eski ou krwar nou pe donn ase lenportans kiltir e valer ki nou annan dan nou pei? Msye Dofe, si nou tou dan sa pei, nou ti koz e walk the talk, OK? Ler nou koze apre nou fer aksyon la, nou ti pou war nou kiltir, i pou pran en splander enkrwayab. Ou konnen, akoz nou tou nou zis koze dan sa pei, koze tro bokou, aksyon zero. Si nou le fer en diferans, nou pa oule Msye Dofe asiz la ankor. Dan de trwa zour fini sorti la. Me akoz nou pa kapab pran en desizyon, dir nou le nou kiltir monte, nou le donn en pe plis larzan kiltir, donn en pe plis larzan bann prive, konmans fer aktivite partou, konmsi devlop nou bann zenn, met lenstriman. Be ti pou arive. OK, nou tro bokou ipokrit dan bann pozisyon o. Bann dimoun ki pran desizyon la, zot ipokrit, zot zis koze, me selman aksyon zero. Wi, be selman, Joseph, nou annan en tandans, par egzanp, pour dir, OK, anmenn plis kiltir dan bann kominote. Ti menm annan en mosyon ki ti pase dan Lasanble. Be, epi, depi son MNA e tou son bann dimoun, ou pou rapel, lontan kiltir ti annan dan kominote, be konmela napa, akoz? Be sa menm sa mon pe esey dir ou. E ler ou a dir bann dimoun i kontan konmsi nou reste inyoran, nou divize, konmsi i en loportinite pour zot, OK? Kiltir, akoz ler ou anmenn kiltir la, ou unite dimoun la. Akoz kiltir, i pou tir bann dimoun delenkan dan semen li. En boug si i asiz o bor miray, i tann en group pe practice andan. OK, i pou vin la, i pou vin ekoute li. I pou le sant en pti reggae, en pti sega, i pou le aprann en pti danse. Kan i pa dans kanmtole, kan bann la fer kontanporen, sa dans modern, i ava enteres li, i ava, kekfwa i pa konn lir poem, me li konman en boug, konman en rasta, konman en boug osi, me kekfwa i pe feel lanmizik li. I kapab annan son lyrics, ekrir en poem, donn en lot dimoun i a lir, ok? Akoz kiltir pou unite en vilaz. E ler en vilaz i ganny unite, en pei antye i unite, ok? E ler dimoun i rasanble koumsa la, la bann dimoun, i pou tir en pe malelve osi dan nou sosyete. Ok? Ler ou parmi group pe practice la, ou pa pou kapab al zwenn dan manman. I annan dimoun diferan laz la, bann la koriz ou. Ok? Me ler ou zis larg ou free koumsa menm, ou napa ni en plan, zis ou leve, ou pou al vol mang, mon pou fer, mon pou al zil bor semen, la ki, konmsi granmoun i dir ou ler ou pa donn manrmay lokipasyon la, manrmay rod lokipasyon. Me dan sa pei la, nou pa pe donn nou zenn lokipasyon ase. En senp legzanp, Perseverance, kot mon reste laba. Ou fer en vilaz 5000 dimoun, ou pa fer en sant. En sant pour manrmay kapab epanwir li, en pti indoor games, en pti isi, isi laba. Manrmay isi asiz anba laboutik, manrmay isi marsaye tou lannwit isi laba. Me ou bezwen annan en plan pour sa pei kiltirelman. Eski, so, ou convince ki si nou retourn kiltir konman nanm sa pep, nou pou kontribye pour rezoud en kantite bann problenm sosyal ki nou pe fer fas avek Sesel? I senp, Bob Marley unite de pei avek lanmizik reggae, lo en stage, i fer de prezidan donn ponnyen lanmen, i fer unity. Me prezan nou, ek nou kiltir, sa rises ki nou annan, si nou kapab retourn sa dan distrik, e nou kapab retournen. Ok? Mwan, mon annan de proze mon anvoye, mwan. Mon anvoye en proze, i apel Revaloriz nou kiltir, nou sirkil dan Jean-Marc Volcy. Ok? Kot nou reouver tou bann latroup. I annan bann dimoun, tanbour moutya pe lafim, lapousyer lo la, vyolon pe rouye, gitar anba lili. I annan en ta lenstriman. Ok? E i annan en ta bann Happy Islanders fek call mwan de semenn pase la. Zot pe gete kot i annan en zafer, konmsi zot anvi partisipe, konmsi. So, sa bann dimoun i ankor anvi viv sa zafer, viv sa dil, sa kiltir la. Ok? Me selman gouvernman i bezwen invest en pe larzan ladan. E Lasanble i bezwen aprouv en bidze sibstansyel pour kapab bouz sa kiltir devan. Ok? Akoz konbyen roupi en distrik gannyen pour fer aktivite kiltirel pour le moman Sesel? Ou travay laba, ou kapab konbyen, ou ganny en roupi? Nou annan en serten fon, me pa gran. Personnel konmsi. Non, non, non. Non, ni en roupi. Me selman nou pe bla, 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 kiltir isi, kiltir laba. Come on, non. Me, Joseph, apard tou sa bann difikilte, eski i annan bann bon keksoz ki pe arive dan lasosyete konsernan devlopman e promosyon lanmizik? Serten bon keksoz. Ou konnen ki arive, bon keksoz i annan ki arive. Ok? Kan bon keksoz i arive, nou war, nou pe ganny devlopman nou premye stad lanmizik dan Lafrik, zanmen deza egziste. E sa, i pou en lavantaz pour nou bann artis, ok? Nou ganny bann loportinite, parey mwan, mon vin la, la konman en artis, vin koz lo bann valer kiltirel, bann mizisyen, bann santer, ganny sans fer lanmizik, zot ganny bann loportinite dan zot menm, very, avek en ta travay pour kapab met zot lanmizik devan. Radyo i zwe en pe nou lanmizik, televizyon i zwe en pe, kanmenm i pa zwe bokou, me selman i zwe en pe, ok? Nou ankor annan sa liberte, sa liberte, menm avek bokou problenm pour nou al perform, gard pa vini pour bat nou, gard fer plere, whatever, isi laba, nou ankor annan sa liberte pour fer sa. So sa i donn lespwar ki we can do better and we can do a lot more better. Wi, Joseph, sa i anmenn mwan lo mon lot kestyon. Ler ou ekout lanmizik, i annan lanmizik ki petet pa pe enspir dimoun, i annan lanmizik ki destriktiv akoz parol ki zot servi. Eski ou pa krwar pour dir le moman in arive kot mizisyen i merit petet inifye zot pour rezoud serten bann fleo sosyal ki nou pe fer fas avek? Mizisyen, i annan serten mizisyen pe travay dan sa laliny. Mon krwar ou'n bezwen tande enn de bann sanson ki sorti. Me parfwa la, nou bann mizisyen, nou bann santer, i annan i anvi sante li. Me selman i napa gidans li. E i santi si i sant malelve, i pou ganny en crowd very good. Konnen bann, ler ou pe dir malelve, bann kalite sanson, whatever, isi laba, ki pou sivre li, pou mars deryer li, pou ok. Ok? E i annan serten zenn in konmans sante, ti sant en fason, la in sanz son laliny, ou konnen, akoz gidans osi. Ok? Gidans osi i manke artistikman. Ok? nou bann mizisyen, nou bann santer la, nou bezwen ed bann ki nou war pe al dan move direksyon. OK? Nou kapab fer bann sanson dan stil We Are the World, lot, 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 pour unite nou pep. Me selman ankor, ek sa problenm, parey mon'n dir ou, ler ou le fer CD, ou bezwen, i annan dimoun i pas partou dan boutik Malbar, i demann si sponsor, i pas isi, i pas laba. I annan drwa i dir ou zot pa sponsor artis, bokou gro, gro letablisman ki annan larzan, prive konman gouvernman, zot pa sponsor artis, zot pa sponsor mizisyen, akoz zot konsern, zot klas mizisyen konman dernyen leran lasosyete. OK? E sanmenm sa ou war ler boug i ale i sante, prezan i konpoz en sanson, i pe anvoy en mesaz, OK? Akoz mannyer parler serten dimoun i treat bann mizisyen, OK? Nou kapab unite nou antre nou, nou. Kantmenm i annan dimoun i sant dan diferan parti politik, artis. Me ler nou zwenn, napa sa nou. Nou sant for a cause. Mwan mon'n fer Showpiece concert, ti annan tou artis, tou diferan kouler politik ladan. Mon fer mon bann show, mon fer bann festival. Tou dimoun, mizisyen i vini ansanm. Nou, nou kapab koz en sel langaz nou. OK? E nou annan en lafors enorm nou. OK? E sanmenm sa ou war tou deryer mon'n verbalman. Akoz si lotorite pa ekout nou, mizisyen zour i unite, pa pou kapab bare. Me Joseph, ou fek pe koz lo la taler, akoz ki dimoun Sesel i ankor krwar ki mizisyen oubyen artis an zeneral, sa se pa en metye, se pa en profesyon. Alor, ler ki zot napa respe pour CD ki bann dimoun i fer, ganny kopi, zot toultan annan en move regar lo mizisyen. E kwa ki ou krwar nou merit fer pour donn zot sa plas? Akoz pour mwan, en keksoz ki fatig mwan, se ki toultan nou annan, i annan the John Lennon, nou annan tou sa, Bob Marley, me Sesel, ozordi, nou war nou bann veteran, zot ankor mizer, zot ankor pe rente, zot ankor, akoz, akoz? I annan, mon pou koz dan lo de fason sa zafer. Premyerman, i annan en proverb i dir ou, donn respe, ou a ganny respe. OK? Si ou napa respe pour lekor, ou pa ekspekte personn respe ou. Ou respe pa vann sa. Respe ou bezwen earn. E artis Seselwa, i travay an kantite. OK? E dimoun, vreman, sa ki ou'n dir laverite, pa ankor war sa ki artis i en louvraz. Ou konnen, akoz la senp rezon, en dimoun i call ou pour zwe en maryaz, i fer vini gato Dubai, dekorasyon 40 000, manze 60 000, lasal in peye 8 000. Ler in al kot mizisyen, i dir, ou vin zwe kot mwan, mon annan en pti larzan pour mwan zwe. E zot pa realize ki swa sa maryaz i fail, swa i fer byen, i pou depan antyerman lo lanmizik, lo entertainment. E toultan zot get sa bout deryer. E la i montre ou, savedir in vin en kiltir sa, ki, ba, akoz mwan mizisyen, ou servi mwan konman lisyen. Annan dimoun, i fer fonksyon, i envit artis, ler pour manze, i al lo bor lo miray, i pa'n fer provizyon en latab pour asize. OK? So, i dan kiltir sa. Mon krwar, kekfwa mon manman, mon pa ganny sans sanz sa, bann ki pe vini apre mwan ganny sans sanz sa, montre ki sa i en louvraz sa. Sa i en louvraz. Apre artis, nou pa pou kapab vin parey John Lennon Sesel nou. John Lennon, i annan en konpannyen, i annan biznes ki back li, i annan producer, i annan dimoun ki sanz li, i annan dimoun ki ekri sanson, dimoun ki isi laba. Isi nou fer tou nou menm. Wi, be akoz? Eski napa en nesesite pour nou konmans annan producers, annan dimoun ki fer marketing, ou louvraz se zis prepar ou spektak, prepar ou sanson, al sante? Akoz ki nou pa ankor ariv lo sa staz dan sa pei? Dezil ti ganny loportinite, en group deor ti war zot, ti anmenn zot deor, OK? E Sesel, pourtan, gro, gro show i ganny fer, serten biznesmenn i met larzan ladan, zis pour show. Akoz i pe ganny son larzan pe tournen. Me selman zot pa le, kekfwa i annan serten ki'n fer dan lepase, mon pa konnen, kekfwa i annan pe fer, me selman ler ou get li an zeneral, napa ki le invest dan en artis. OK? E la ozordi la, bann ki tann mwan, ki annan larzan, se invest en kou dan nou artis lokal, se konmsi siport li dan tou son splander, kekfwa i ava vin en Olympic meday en zour, whatever. OK, parey dan spor, i annan bokou envestisman ki ganny fer, lo bann atlet ki annan nouvo profesyonnel, al deor isi laba. Me dan kiltir napa envestisman ki ganny fer pour si nou war en zenn talan, groom li, prepar li, anvoy li, si pa dan America Got Talent, so whatever, isi laba dan soz. Morisyen menm in ariv dan soz talan laba Ostrali. Isi sa garson la ki pe sante dan group Authentique Maurice, OK? I annan loportinite koumsa. Be nou fodre nou leker kiltir, bann dimoun ki ganny sa louvraz pour fer sa dan sa departman, se annan sa bann propozisyon. Si fodre mon ava anmennen mwan menm propozisyon pour nou sey get en pe dan sa laliny osi. Joseph Sinon, mye koni konman Patous Tous, tou dimoun, I mean, ou en espes, si ou le, icon pour Sesel. Me selman, i annan dimoun ki klasifye Joseph Sinon konman i mal elve, i met son semiz deor, i met son vant deor, i aparet lo stage dan underwear. Ki ou annan pour dir lo la? Senp, si ti napa sa karakter la, ti pou napa Joseph Sinon. OK? Si mon ti mont lo stage parey nenport ki artis la, mon pa ti pou gannyen sa kalite tit ki parey ou pe dir mwan la. Akoz i annan dimoun si i vin show, i pa war mwan mon vid delo lo mwan, i pa war mon tir mon semiz, i pa war mwan pe pike, pe desann anba la. Pour li, i pa'n vin get show. Li in vin get mwan akoz mon koumsa. Sak dimoun i annan son kalite personalite. Son brand. Son brand. OK? Mwan, mon brand i sa. I senp. Si ou pa kontan mwan, ou pa vin get mwan. Ou asiz se ou. As simple as that. Personn pa ganny mari ek en lakord, ek en lasenn pour vin get show Joseph Sinon. OK? Sa ki vini, sa, e kantite dimoun i vini, akoz i vini. Akoz i kontan sa ki i pe war anler. Se tou. Joseph, ou konman en mizisyen ki'n dan sa metye en bon pe letan, malgre tou difikilte, kwa ki'n fer ou kontinyen? Mwan, mon'n kontinyen akoz mon papa, mon papa ti, i pa ti en artis, ni en mizisyen, ni en santer, li ti annan en gitar. OK? Mon papa ti, sak fwa i sou, 4 er bomaten, ler i vini, i lev nou tou. I fer progranm radyo, pa pou krwar, en. Son progranm i apel Si ma mémoire est bonne. Ou bezwen guess ki sanson li pe mazinen. Prezan ou sante, i donn ou 2 roupi ouswa 1 roupi. E sa ti ariv souvan, a. OK? Prezan li, li'n fini konnen ki i pou donnen li. Donk, tou konman mon pti ser ti gannyen, konman mon ser ti, pa i kontan, Si en zour, This World Is Not My Home, UPI, si pa enn, i bezwen lot, si pa enn, i bezwen lot. OK? E sa in reste dan mon lekor. OK? Apre, nou en fanmir ki very loud, bann Sinon. OK? Komik, koze, pa per pour dir sa ki nou santi, ki nou vwar, e tanzantan dan lakour, dan sanmdi, se la bann, nou reviv nou lepase, nou lavi, nou riye, nou fer tapaz byen for, OK? Sa in la dan mwan, ziska ler mon'n ganny laz apepre 18 an, 19 an. OK? E suddenly, apre, dan mon bann 20 an, sa zis in eksploze, in sorti. In sorti andan mwan, e zis in vini. In vini, OK? Prezan ki lanmor mon papa ankor, mon papa ti ganny mor, ti ganny touye, in fact. Dan en kaso, zot ti anmas li, ti tak li, akoz bann letan politik, li ti SPUP, bann la ti anmas li, ti met dan en kaso, ti bat li dan kaso. Mon'n konpoze sanson, mon'n release son sanson finalman. I ti senny andan pour 3 zour dan kaso, ler zot anmenn lopital, i fini mor. Sa boug ti touy mon papa, ozordi mon krwar i not his point, tou fason. Bondye in donn li sa ki pour li, karma sa. OK? E sanmenm sa ki fer mwan pli determinen pour mwan kapab vin en artis, pour mwan pas mesaz mon papa. Pa politikman, me konman en Seselwa. Joseph Sinon, mersi bokou pour partisip avek nou dan Tête à Tête. Vwala, sete en antretyen tre enteresan avek Joseph Sinon konman en mizisyen. E pour ou dan lakour, fodre espere apartir ozordi ou deside pour respekte sa profesyon. Mersi bokou, randevou semenn prosenn.